Sine, imam za tebe jedno iznenađenje. Kakvo? Nešto sam ti kupio. Šta? Čekaj. Kupio sam ti sat koji možeš se sa njim kupati. Ha? A gdje se pušta plata? Tata, kak sam ja došla na ovaj svijet? Joj, pitanja, brete. Donijela te roda, eto. Tata, kaj smijeću zoološki vrt? U zoološki vrt? Pa ićemo iduće sedmice, što? Da vidimo će li me roda prepoznati. Sine, ostav taj telefon i uči faca knjige malo. Neću tat, naučio smo sve. Ma šta si naučio? De eto, ako si naučio, de reci kako se zove kula u Parizu. Zove se iPhone-ova kula. Tata, meni je školi. Pa gdje si ti, sine? Kako je bilo u školi? Tata, jedini sam ja znao odgovor. Ti jedini znao odgovor na pitanje. A koje je bilo pitanje? Učiteljica pitala ko je razbio prozor. Pa gdje si ti, mali? Gdje ti živiš? Kod roditelja. Aha, a gdje ti žive roditelji? Pa žive kod mene. Aha, ali gdje svi skupa živite? Preko puta komšije. Aj, a da im reci gdje je kuća od tvog komšije? Pored moje kuće. Tata, imam za tebe jedno pitanje. Reci, sine, šta je? Kad našao pare i mozak, šta bi ti uzeo do to dvoje? Pare ili mozak? Pa uzeo bi mozak. Ja bi uzeo pare. A što bi sine uzeo pare? Tata, pa svak uzma ono što mi treba. I onda ako želite još ovakve ludi video, subscribe-ujte na moj kanal. Pozdrav!